Ac yn syth i'r de i ddala diwedd berniadu dosbarth yr Ebolesi neu adferch 2 flwydd fi'n credu yw nhw yn y de, yn dyfe? Neu 2 flwydd? Na, 2 flwydd. 2 flwydd yw nhw. Brian Davies yn y bowler ar siwt llwyd na. Wedi cael golwg arno bawb. Yn dosbarth sy'n disgwyl yn digon cryf beth. Odi, ma fe. Ar hyn o bryd, mae dy fe Rhys Davies gyda Rhyddi Cerys ar y blaen. Ar y blaen. Ar y blaen. Rhyddi wedi ennill dosbarth yn gynharach yn credu yn yr adran C. Fi'n siŵr bod ni'n reit fyna, ond fe gen i weld. Un maen nhw wedi bridio. Un wedi magu, rhywun arall, ie. Ie. Pawb yn sefyll nôl, mae'r stiwardiau yn barod ar cerdiau. Pawb yn gobeithio. Bydd y ddoi cyntaf yn gobeithio. Mae'n disgwyl fel bod e wedi penderfynu sefyll nôl. Mae'r het wedi diosg. Lle fydd Rhys yn teimlo'n hapus ar hyn o bryd. Rhys Davies gyda Rhyddi Cerys. Fyna. Odi, a dyma ni. Rhyddi Cerys wedi cael y wobr goch o wobr gynta. Ac gall ei anadlu tyma bach nawr. Wedyn yn ail, mae dyn ni Bodynus Rali ond Rita. Allan o'r ein Cylen Pretty P. Gan Twyford Cola, welon ni mam yn ennill cwpl o flynyddoedd yn ôl fel mae'n digwydd. O, dwi fe? Do. O Cola, do fi'n cofio'r enw, mae rai gweud. Ie, rhen Cylen Pretty P. A wedyn yn drydydd, mae gyda ni Menai Lady Lilibet gyda Thomas Jones. Felly ni wedi gweld mam yn ennill. Ni wedi gweld brawd yn ennill. Aunty. Rhywbeth yna. Maen nhw wedi bod mor brysur trwy bore. Mae rai cadw yn y teulu, yn dweud? Oes. Mae rai cadw yn y teulu. Ie, ond dyma ni y gorau o dosbarth yr Eboles neu adfarth 2 blwydd i Rhys Davies, Rhyddi Cerys. Gran da, a wrth gwrs i Brian Foster, o'n i'n trafod yn gynharach beth mae fe mynd i edrych am. Beth, rwy ti'n gwybod mwy na rhai oedd e'n gweud, oedd e'n edrych am poni? Oedd. Ti'n gallu gweld na yn y pen a patrwn yr Eboles hyn, yn wyt ti? A fi sy'n edrych ar y cobi ar y brig yn 2006 o ran diddordeb. A da fi ryw syniad a mae hon yn ffito ar patrwm hynny o'n i'n meddwl bydde fe'n mynd amdano fe. Yn dy feddwl, ie. Ti wedi gweld yr Eboles hyn o blaen? Na ddo, sa'i wedi yn bersonol. Ond Ydy, mae hwnna'n sport i drial feddwl yn dy feddwl. Beth yw'r poni berffaith i Brian? Ie. Mae yn real poni yn dwi. Mae yn boni, dim byd o'n boni. A sŵn o'n i bod y beirniad yn edrych am boni yn ei adran C. A dyma hi, mae wedi ffindio fe. Rhys Davies a Rhyddi Cerys, y gorau o'r Ebolesi neu adferch 2 flwydd yn y Sioe Frenhinol y blwyddyn hyn. Many congratulations to Rhys Davies for winning the 2-year-old filly o gelding class. Numerau da yn yr adran C, o beth wyt ti wedi gweld beth? Odyn, lle dda, am yr safon yn uchel. Odi we? A numerau ar rhan blwyddyn diwetha, wyt ti'n rhywun beth? Ie, sy'n ni'n meddwl. Ie. Odi, diddorol. A wastad rai ni lico, a wastad rai ni ddim, yn dos e? Rhyddi Cerys. Wel, dyma fi gyda Rhys Davies o Frydfa Rhyddi. Mae bach o chwys ma, mae'r hael wedi dod mas. Sut ti'n teimlo? O, fi'n hapus dros ben. Na, mae'n ymryd mawr i ennill dosbarth o'r fath safon. Mae digon o gyffyle yma, mae niferoedd arbennig wedi bod bore yma. A wrth gwrs eich tad yma yn barnu llynedd. Odi yma heddi yn gwylio chi? Na, mae dad yn gwylio ar-lein heddi, a bydde lan fori dydd iau. Wel, helo dad, wedwn ni, a gobeithio bod e'n browd am fi'n siŵr bod e. Mae'n ffôn o fi nawr. A pob lwc yn y pencampwriaeth? Diolch yn fawr iawn. Dim problem, mwynhewch bob eiliad. Diolch.